Tamam ne lääzım benim aaç katıma. Ya dur, oklam, yol sormaz. Bän diil yol sormaz, bän terzi. Diil, sän şindi benim sabaalenki imeyim olacan. İmää sän beni iyecän, ama sıyacam mı bän senin katına? Halizdän, sıyacam mı? Ha? Şindi bän seni ölçecäm. Burada 3 santim. Burada 28, burada 20. Ey, sän ne? Neçin bän ahmak kafa kayıl oldum, o beni ölçsün? Lääzımdı bir lafsız iyeyim onu. Ey siz, koçlar! Ne yapêrsınız burada? Te şindi bän sizi iyecäm. Ama angısından çekedeyim? Ölä bakmışkan, ikiniz dä bir türlü fikirsizsiniz. Angısından çekedeyim? Şindi atacez çetelä. Angınız ilk kaçarak bana etişecek, onu da iyecäm. Siz ne, korkêrsınız? Islää o zaman. İlkinnän yaklaşsın o, kim taa kaavi. Tavşan mı? Ey sän, koduk! Sän nasıl ekini çiinersin? Ya çabuk yat erä, bän seni şindi iyecäm. Beni yakışmêêr imää. Kim sana söledi? Neçin yakışmêêr? O iş için, ani bendä bir metetmäk nışanı var. Neredä? Te burada, kuyruunun altında. Bak. Görmeerim. Saa tarafa bak. Taa sol tarafa. Ya bak! Ne soy beni aldattı, soy koduk. Te bu, te bana islää uydu. Hiçbir şey sölämä. Sade erä yat da beklä, bän seni iyecäm. Yalvarêrım seni, imä beni. Bän o kadar küçüküm taa. Yok. Ya bak ne, Allaha yakın keçicik. Ne soy bän kaçırdım bölä körpä keçi? Ah, ahmak, ahmak kafa.